Ол көстөр Эдуард Карлович Пекарскай аатынан Игидэ орто оскуолатын дьиэтэ 1979 сыллаах тутуу. Итиэннэ көстөрүн курдук хаарбах аварийнай туруктанан 2015 сыллаахтан сабыллыбыта. Ол оннугар дьэ бу Игидэйгэ 120 оҕо үөрэнэр миэстэлээх саҥа таас оскуолата тутулла сылдьар. Саҥа үөрэх эбийиэгин тутуу дойду правительствотын кытта ыкса ситимнээх. Дмитрий Медведев илии баттааһынынан Россияҕа үөрэх тэрилтэлэригэр миэстэни таһаарыыга көмө диэн федеральнай программаҕа олоҕуран үлэ барар. Игидэ оскуолатын тутууга барыта 249 мөлүйүөн көрүллэр. Ол иһигэр оскуола бэйэтэ киирэр, 120 миэстэлээх. Туһунан гараж, икки боксалаах гараж объектаах, тас өттүгэр спортивнай площадкалаах уонна стадионнаах буолуохтаах. Бу барыта оскуола территориятыгар буолар. Оскуола тутуутугар киргиз үлэһиттэрдээх монтажник диэн тэрилтэ ылсыһан туругурар. Ону сэргэ олохтоохтор күүс-көмө буолаллар. Онно бэйэбит уолаттарбыт үлэлээннэр, Аргунов Ганя биригээдэтэ үлэлээн, үс КАМАЗ, икки погрузчик, биир улахан бульдозер, итиннэ бэйэтэ бэйэтэ туһунан биригээдэ ылсан үлэлии сылдьара наһаа үчүгэй. Маныаха Игидэ орто оскуолата эһиил тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Онтон бүтүн республикаҕа 2000 сылтан бэттэх 214 саҥа оскуола тутулунна. Быйыл эбии уон саҥа эбийиэк арыллыахтаах. Ол иһигэр түөрдэ Игидэ оскуолатын тутар федеральнай программанан. Быйыл буллаҕына биһиги бу заявочнай компанияны ааһаммыт, конкурса ааһаммыт түөрт оскуоланы үлэҕэ киллэрэр олорбут бу программа үһүнньүтүнэн. Вот, онтон эһиги заявочнай компаниябыт эмиэ уже хаҕаланна. Вот, онно биһиги билигин оттон биэс оскуоланы заявкалаан олоробут, оттон түмүгэ хаһан таххара биллибэт. Аны үөрэх чааһын ыллахха, бүгүҥҥү туругунан өрөспүүбүлүкэҕэ 651 оскуола баарыттан өрөмүөнү ааһан 86 бырыһыана үөрэҕи көрсөргө бэлэм. Онтон хаалбыттара атырдьах ыйын сүүрбэ биэһигэр диэри өрөмүөннэниэхтээхтэр диэн үөрэх министиэрсибэтигэр иһитиннэрдилэр. Павел Никифоров, Альберт Попов, Александр Князев, Вести.